Oke, kita lanjut pengetesan. Nah, ini sudah terpasang. Nah, ini kapasitor buat tes, masih berantakan kabelnya. Tinggal tes. Coba kita hidupkan. Bagian mana dulu? Sudah hidup. Tapi ini belum ada tanpa beban, jadi pasti hidup, dan belum tahu nanti hasilnya. Yang penting sudah hidup, tinggal tes beban untuk mencuci nanti. Oke, terima kasih.